Ես կարճ երկու խօսքով երկու բան ասեմ։ Վիտո, ախպեր կենացը։ Մենք ինչ էլ որ անենք, ինչ էլ որ գնանք անենք, ինչի որ հասնենք, այդ ամեն ինչը, քանի որ նախաձեռնողը դու ես, այդ ամեն ինչի գլխավոր կոնստրուկտորը դու ես։ Հասկացա՞ր ինչ եմ ասում խօսքը։ Այսօր մենք, այս օրերին, այս պահին, մենք կերտեցինք Չայլումի պատմության երրորդ էջն ենք երեւի։ Առաջի էջը մինչեւ 1828 թիվը, մենք այնքան ալ տեղյակ չենք, ինչ տարի եղաւ։ Երկրորդ էջը սկսուի 28 թիվէն 1800 մինչեւ 92 թիվը, մենք սա այդ ժամանակահատվածի կերտողներն ենք, ման ասենք ինչով էի։ Երեկ այդ երրորդ էջը մենք ոսկի տառերով գրենք Չայլումի պատմությունը։ Մեր հետագայ սերունդները կարդալով զգան թէ մենք իրոք դաստոյնի կեանքով ենք ապրել։ Համերաշխ, միասնական, ստեղծագործ եւ արել ենք ամեն ինչ, որպեսզի հետագայ մեր սերունդները բարձր ճակատով մանան այդ էստաֆետը փոխանցեն մեր հաջորդ սերունդներին։ Վիտո ջան, կենացդ, դու իրոք նախաձեռնողն ես, մենք էլ հույսով եմ վեր ունենք այն շնորհքը, վեր մանանք հետագայ մեր Չայլումի պատմությունը այնպես գրենք, այնպես բան անենք, որպեսզի մեր ապագայ սերունդները մեզ, իրենք իրենց վատ չզգան։ Շնորհակալ եմ։